Malɛ, malɛ, cä kɔn diaal nɛr kɛ ciöt Gua̱n kɛ Gat kɛ Yiëë Buɔy. Ɛn mama mual diaal nɛnɛ kä diaal kä Europe kɛn Africa kɛ cäŋ dɛr kä America kɛn Canada kɛ run waŋ kä Australia kɛn Asia kɛ wär mi gɔaa. Nɛr nɛ kä diaal a Pan Gak kɛn Bentiu kä Lɔw Nuɛr kɛn dhɔr Jikäny. I̱ yɔm mi ci nɛy kulɛ ben kä la video bi liŋ ni ɣöö kɛn ji̱ Mɛrkɛ mɛ tɔ̱tɔ̱ ni te wi̱i̱n dee kɔ̱kiɛn kɛn yär kä tɔ̱ ni ciɛ mɛ ruac jiök ɛ cual i̱ ci bi rɔɔn pan. La ni ɣöö ko̱r yär ji̱ Mɛrkɛ mɛ. Kɛnɛ politician ni te kä Jubɛ. Ɛ la pan yɛn gaat kɔ yɛn gaat gaa jiök ɛ cɛk ca wi̱c muɔ̱n mɛ ca bi la bap kɛ tak nɛy ti kä kua̱r ruac kɛ nɛɛkiɛn. Tëë ci ku jiɛɛn pan tëë cia gaat kuɔ la lär cia gaat ku buk. Ɛ tämɛ ŋɔɔk ɣän cikɛ ben. Ɛn cikɛ dhɔl ben mak. Dhɔl ci lɔcdä tɛth gan ma jiök gat cɛ kɛ cual duany gɛk ci lɔcdä tɛth. Juɔcɛ kɛn gua̱a̱k guic lɔcdiɛn ɔ biakä juɔc kɛ ci jiök ni wal ɣöö kɔn thilɛ kɔn päl päl a gua̱n tɛr. Mi ci Kuoth Nhial kɛ ka̱m yɛ juɔcɛ kɛn kɛn diaal a cɛ ram kɛl mi päl yɛn ɛ käkɛ. Cäŋɛ ni Nuäär mi cia jɛ kɛl nak kɛ. Cuarɛ kɛ päl. Ala kɔn ca rɔ̱dan ŋi̱i̱c kɛ mi jiääk ɛlɔ̱ŋ. Ala Kuoth Nhial kenɛ ji̱ jiök ɛn ɣöö jɛn mi tëë ram mi ci ben duel wi̱c cia bi nyieny. Mi yɛn ku yɛl ɛ car pan gaatkun te kuɛl ɛ car di rɛy köör ɛ kual ɛ tɛɛr ɛmɔni tämɛ ku gaatkun ɛ car di. Yɛn buɔ̱ŋ tëë ca jiäk pan kɛnɛ kɛɛri. Kɛ yɛn gat politician ti ci ben kä Wulaŋ ku gaatkun lɛ car di kɛ yɛn. Guɛc kɛ yiëë di tämɛ ni ɛ wec Nuaar guic ɛ yiëë di. Jiök yɛn gaat te na kɛ mal ku yɛl ɛ go̱r ɔ bi ja̱a̱ŋ ben bä ja̱a̱ŋ mɛn ben dä kɛnɛ gaat. Ja̱a̱ni. Yɛn wun wä diaal ɛ kui̱ thilpɛ cia rɛ jakä mɛn thilpɛ. Kä wec mi ŋuɔ̱t ɛ tëë nɛ ti rɔm mi thi̱n ɛn ɣöö kɔn bakɛ li̱w ni kɛ ciöt do̱r mi cual i̱ Nuäär ɛŋu cia päl ta̱a̱diɛn ɔnɛ. Ciɛ ja̱ŋ cikɛ ben ni kɛn ɛ dec ni kiɛn diaal kɛn ŋɔɔk. Lual ɛ yak ɛ tɔ̱ ni kɛ dec ni kiɛn diaal cikɛ ben. Cikɛ ben kɛ politician ni kiɛn diaal. Bɛ ben gɛy ni kɛ. Mɛ daan ɛ mun duany gɛ gä kɛn cɔwnɛ. Mɛ daan ɛ dhɔr gan ma jiök. Mi ca lɔc naŋ ɛ yio̱w kä ja̱a̱ŋ kan lɔc gan ma jiök kan naŋ kä yio̱w kä ja̱a̱ŋ. Gan ma jiök ya lɔcda tɛth ɛmɔ Kuoth Nhial, Kuoth ya dap ɛ kɔn ɛmandan duany gɛk ɛ la lɔcdɛ la tɛth ɛni piny ɛ tɛth ɛmandan. Ko̱ mi tëë mi ci Wulaŋ cɛ nyɔt gua̱a̱mɛ cɛ Nathɛr cɛ nyɔt. Mi tëë mi ci Nathɛr nyɔt cɛ Wulaŋ cɛ nyɔt. Dhɔrandan ci raan bi lo̱ŋ mi to̱l yɛn. Dhɔrandan ci raan bi lo̱ŋ kɛ mi bɛ da̱a̱k cɛ bi tuɔɔk. Wiakɛ wä dhɔl liɛŋɛ jɛmɛ cä latdä ɛn ɣöö dhɔl ɛ ka ko̱r ɛ tämɛni duŋni ɣöö ca kɛ joc. Duŋni ɣöö ca kɛ joc la̱rä Kuoth Nhial tɛ̈th lɔaac. A wäni yɛn kɛ wä nhiam Kuoth Nhial ja kɛɛl kɛ yɛ, Nuääri diaal ka kɛɛl kɛ yɛ. Guic kɛn yɛ kä nhɔk kɛn yɛ. Cua ruacdan nyɔk kɛ li̱eŋ ce̱tkɛ mëë cia kɛ lo̱k pan duŋ cia kɛ näk pan dee ŋuɛn ɛ jɛn. Kä rieec nhial yɛn a wi̱i̱ rieec nhial wi̱i̱ liɛn wi̱i̱ ni kɛ mal. Ɛ ci kɛn jiök bä dhɔn Nuäärä bän däk kɛ jɛ. Kuɛ la buar kɛ ɣöö pan duŋ cia kulɛ lat kä cɛ lɛ ko̱r mi ci tuɔɔk ɛ walɛ dee ŋa̱c yɛn ɣöö yi thuɔ̱k ɛmɛ lat yɛn. Ɛ ɣöö cu yɛn wä lat gul yɛn ŋa̱c yɛn ɣöö ja̱a̱ŋ kadun mɔ ciɛ mi ce̱tkɛ mëë ca lat kä Gambɛlɛ. Mëë ca na nɛ näk rɛy beth dhök kä cua na jiɔn ɣöö gaat kɔ tiɛt ɛ kɛ. Kä cu puɔl in bä näk na ciɛ jɛn tekɛ yɛ mɔni lɔcdun tɛ̈diɛn yɛn Nuääri. I̱ yɔ mi ci raan kulɛ wä ruac i̱ bi liŋ ni ɣöö ram mɔ i̱ cɛc cɛc. Kä lat kɛ ni a thuɔ̱k. Tëëkɛ Baibol mi a lar kä di̱t i̱ bi den ɣöö nɛy ti gɔw wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n cikɛ thuk kɛ lia̱a̱ ci duɔth ni cuäär. Cuäär ɛ kɛn duɔth kä wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n dhɔn Nuäärä. Ni ti gɔw wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n ɛ kɛn gaat ɛ nyɛn tian ti dini. Ciɛ mari ɣöö ku ja̱ŋ a bä kɛ dee diɛn kɛɛliw. Bikɛ ja̱l kɛɛl ɛ gua̱nikiɛn wä yɛn mi guɛ̈l i̱ yɛn cia jäl kɛɛl kɛ dho̱li. Bi dho̱li ko̱r wa̱a̱ tɛɛr wä yɛn mi kɔk yɛn rɔ̱dun kɛ kui̱ yio̱o̱ni. Malɛ kulɛ ben kɛ jɛ dɔl lɔr ja̱a̱ni. Kä malɛ bä Gatwec Kulaŋ ja̱a̱ni. Kä malɛ bä kɛ Lam Bo̱o̱th ja̱a̱ni. Kä malɛ wä kɛ kua̱r ja̱a̱ni. Ɛ jɛn ɣöö dhɔran i̱ banɛ thop in wä banɛ ka̱m ja̱a̱ŋ. Ciɛ mi la nɛr ɛ wi̱n kä kɛn wä na ben kiɛn ni kɛ bieni thil pɛ liŋ ni ɣöö thil pɛ wä yiëë. Dhɔran dan wi̱c ɛn ɛ dee nɛ ka̱m ja̱a̱ŋ kɔn Gaa-jiök. Dhɔran dan dee ka̱m ja̱a̱ŋ ni ɛn wä rɔ kiɛn dee kɛn ɛ nhɔk. Ci käm nɛ ja̱a̱ŋ mi ca rɔ̱dun kua kuɛ a pek ala yɛn. Duni ɣöö mi tëë nɛy ti jiäk yɛ rɛy wi̱i̱dun ɛmɔ tekɛ kä Wulaŋ, rɛy wi̱i̱dun ɛmɔ kä Nathɛr dee yɛ nak ɛ ba yɛ luɔ̱ny ni piny. Ɛ ɣöö cɛ luɔ̱m ɛ kun ɛ lɛ jäk ɛ jɛ. Dee jiɔkni yɛ gaan ma jiök ɛ Kuɔth Nhial te kɛɛl kɛ yɛ. Jucɛ yɛ kuäär malä kɛ ka̱m yɛ. Bia kɛ jo̱o̱c ni kɛn diaal thilɛ kɔn päl päl kɛ gua̱n tɛ̈r. Ɛ kɛ wi̱i̱ ni wi̱i̱diɛn kä dɔm ɛ cärkɛ mi cia kɛ juɔc thi̱n ɛ kɛ wi̱i̱ kä ŋa̱t kä ba liet ɛ kɛn ba liet wä nyɔk rɛt piny. Yɛn ci yɔt raar ti wiak kɛ duɔ̱p raar cär mɛ wac ɛ kuäär yɛ thɔ̱ŋ minɛ. Nyalith kɛl a wänɛ nɛ tha̱a̱n ɛ wä kɛ kui̱c ɛmɛ tha̱a̱n ɛ wä kɛ kui̱c ɛn dɔ̱diɛn wanɛ. Kuɔth cäŋ Nuɛrä jak cin ben yɛ ɣɔr. Mi ca ŋi̱eec ni kɔn kɛ ɣali. Mi ti cärä kɛ kɔn wec ɛn dan yɛn ŋɔɔk bia pal piny bia pal Nuɛri cia ri yil ɛlɔ̱ŋ. Ci nɛ ŋäc ɛn ɣöö te kɔn kɛ riɛk ni wän ci riɛkdun cɛ kui̱ jɔɔc ɛ tämɛni. Kä kunɛ di kui̱ yɛ support kɛ gaat Nuɛri. Riet wut ɛmɛ cɔal i̱ wä kuɔny ca wä lɔcdɛn ɣöö Nuɛri ti di ɣöö nyiec kɛn kɛn kärɔ̱diɛn. Gaŋ dɔɔr Ki̱i̱r tɛn kɛɛl kɛ Kuoth wec guurun Ki̱i̱r jaat nhiamdun. Kuoth cak i̱ cak do̱r Nuɛri jaat nhiamdun. Ɛn nɛ Kuɔth Nhial lɔcdɛ jiäk ɛ cä ruac mi di̱i̱t cɛ bi luäŋ. Jiök ni yɛ dhɔl ɛ ka̱a̱k ko̱r ram pal a pal ɛ kui̱ dhɔl ram luäŋ jal dee dhɔl ɛ guil ɛ dhɔl wi̱i̱ guil. Kuɔth Nhial puɔth yɛn diaal.